Comrades, mundilole kuti ndingofotokozera mwachangu kuti kodi Mtoliro app ikumagwira ntchito bwanji. Tikakatsakula ndipo tikafika pamenepa tikumayika phone number yathu yoyamba ndi 265, kenako tika pini kapena password imene timatumiza kudzera SMS. Tikamaliza tipanga login ndikuti talowa. Tikalowa chonchicha uyu muona kuti uyu ndi lead monitor wapa center mkukula FP school. Ndekuti ngati ndofuna kutumiza malizatsi apa station, tibwera pamusipa tisankha station. Apa muone kuti kulemba submitted, station 3 submitted, station 1 submitted. Ndekuti ineyo ndi maisera nthawi nake ndipo malizatsi anapita. Ndiye mwachitsanzo tirekeze kuti lead monitor akufuna ulowetsa malizatsi a station 5. Akatero apo muona kuti imulola tsopano kuti apange enter results for station 5. Akafika apa tisachedwe tingodinaso button la enter results for station 5. Tikafika pano choyambirira jambulani tally sheet. Ndikuti muzakhala kuti kamwayika pa table, kamwayika pansi, kamwayika pati ijambuleni. Ndikuti kamera yanu idzakufunsani pa phone ipo kuti muirole kuti jambule chithunzi. Inu mukatero jambulani tally sheet, kenako mupanga pochonga apa kapena okay kapena china chilichonse chimene chimabwera chizindikiro pa phone panopo kusonyeza kuvomereza ntchito imene mukupangayo. Ndikuti tikapanga pochonga apa kenako ikumakufunsa kuti upange crop kuchepetsa mulitali ndi mulifupi. Ndi tikafuna kupanga crop timangokoka titi timaujanira mbaliti cholinga chake tilekeze umene unajambula ndi zina zosakhala bwino sofuna kuti zioneke nawo. Ndi ntchito ya cropping. Ukamaliza kupanga crop basi tipanga dani kaya kapena okay kapena pochonga kaja kutengera ndi phone. Kenako tally sheet yanu inobwera. Tikamaliza menepo basi kenako mkutani tiyamba kulowetsa mafiga. Total ballot papers received 10 TK 900. Number of unused ballot papers 10 TK 100. Number of cancelled 10 TK 0. Total number of voters marked as voted mu voters room muja ndikuti amenewa akhale 800. Nanga ma ballot paper amene apezeka mu ballot box 10 TK ni chani 800. Kenako tiyamboyika chani ma vote amene apeza pa candidate. Kuti tichite changu enawo ndilole ndi ngwayika ma 0. Dr. Lazarus apatse 800 enawo angodya ma 0 kukha basi. Kenako tifika pa total number of valid votes 10 TK 800. Kenako total number of null and void votes 10 TK 0. Tikatero tamaliza akulowetsa mafiga. Chimene chatsala nkuti tsopano titumize zotsatira ku tally center. Ndikuti tidina button limeneli. Mukadina button limeneli imakufunsa kuti iweyo udzifunse kuti kodi zimene walowetsazo nzolondola kapena ayi. Ngati ukuona kuti pena pake walakwitsa ndikuti upanga cancel nkupito kakoza pamene walakwitsapo. Koma ngati ukuona kuti chilichonse chili bwinobwino ndiye upanga chani proceed. Ndikuti when you click proceed muona kuti malizatsi apita ndabwerera pa window yoyambirira ija. Ndipo timatumiza kuti imene jana station chani ikuyenera kutionetsa kuti chani muona kuti tsopano pano pakwana atatu kuti station 1 yatumiza, station 3 yatumiza, station 5 yatumiza. Ndipo ukasankha station imene yatumiza kale tileze ka 5 muona kuti apa sikulola kuti utumizenso. Sono umu ndi imene ma lead monitor azidzatumizira zotsatira. Koma tiyerekeze kuti lead monitor mwina phone yake inazima sadakwanitse kutumiza zotsatira. Apa pamene ma ward coordinator azidzathandizira kutumiza chani malizatsi. Mundilole ndilowe ngati ward coordinator ndikuonetseni kuti kodi zosiyana bwanji ndi lead monitor.
ndayikanso pini yanga kenako ndilowe. Ndikalowa chimene chikungosiyana pakati pa lead monitor ndi ward coordinator. Ward coordinator akalowa iyeyu azitha kuona ma polling center onse amene ali mu constituency kumene akugwira kwa ntchito ngati ward coordinator. Muona ndiye asadatumize zotsatira ndiye kuti choyambirira akuyenera kuti adzitani asankhe polling center imene akufuna kutumiza zotsatira. Mwachitsanzo afuna kutumiza zotsatira za CGJP school ndiye kuti akasankha imeneyi kenako tsopano asankhe station. Kumbukirani kuti station ine aliyonse adzawerenga zotsatira pazokha, kuwerenga bwinobwino kumaliza, akamaliza kenako kupita nazo ku constituency tally center ya Meki. Ndi station ine aliyonse will be treated as a separate entity. So choyambirira ward coordinator asankha chani, asankha polling center. Akasankha polling center kenako asankhe chani station imene afuna ulowetsa. Akamalizatsa amene ali ready nthawi imene nda station 4 asankha station 4. Kenako tichita ngati chimodzimodzi, enter results for station 4, enter results for station 4. Tikafika tipanga capture tally sheet. Ndilole ndichitebeka changu kuti ndafotokozera kale. Ikamaliza tally sheet kwena kuoneka umu. Kenako tiyike mafigura athu. Mwina tirekizuta analandira ballot paper 700 amene agwira ntchito, amene sanagwire ntchito tine kuti palibe 0, council diso 0, number of voters marked as voted tiyike 700. Koma total number of ballot papers counted from ballot box 10 tilakwitsire dala tiyike 900. Kenako makandidate enawaso tapatse ma 0, Dr. Chabwera tapatse 900, enawaso tingowapatsa ma 0 kuti tisachedwepo. Kenako total number of valid votes cast tilakwitsire dala 10 tipatse 980. Kenako total number of null and void tipange 0. Iyi ndi data imene ili yolakwika. Ndimangofuna ndikuonetseni kuti chuma chitika ndi chani. Ukafuna kutumiza muona kuti ikubweretsera ka box kamene kakukuonetsa kuti kodi data imene ufuna kutumiza yalawika pati ndi pati. Ndi zitengera kwa iwe kunena kuti utumizebe kapena upange cancel ndi ukayikonza data ija. So mwachitsanzo tilekezera kulawika kumene kwa data kusudalakwitsa ndiwe koma kuti alakwitsa ndi Yameki. Ndi kuti ngati ward coordinator sungayikonze data ungoyenera kuyitumiza ngati imene ilili. Ndiye tipitaso apa ndiye kuti tingopangaso click pa submit anyway. Ndiye kuti ipanga process ikamaliza muona kuti malizatsa atani apita. Ikakhala kuti malizatsa aja apita imabwerera apa pa screen yoyambirira ija. Ukatero ndiye kuti watani watumiza malizatsi station imene tinasankha pa nthawi imene timatumiza ija. Tinasankha Malawi Railways station ndipo manager inali station number 4. Muona kuti ikutionetsa kuti station 4 submitted ndipo sitingatumizeso. Ngati ufuna kutumiza malizatsi station ina pa center yomwe ndiyo tungopanga select kena kutipitilira ngati mene tumapangira. Umutu ndi mene ntoliro apo ikugwira ntchito. Ndikukhulupirira kuti tonse tamvetsetsa ndipo tikakwanitsa kugwiritsa ntchito tsiku la chisankho. Zikomo kwambiri.